Väajen Sindach jinkj Pastor Benny wieda met de Rieej von Bootschoften Blieft en Leew. Un wie kjikjen nu de Froag, woo es et mäajlich, daut twee Menschen soo en Leew kjennen sennen, daut dee sikj väanämen, dee wellen sikj befrieen, un dee vespräakjen sikj, daut dee woaren läwenslang toop bliewen. Un dan veleicht bloos een poa Joa lota fangen dee sikj aun to strieden, doll to woaren. Dee sent sikj oneenich un dee sent bie dän Punkt jekomen, wua dee wellen uteneen gonen. Nu, ieedamol, daut es nich, daut dee Vetruen han veloaren en Leew. Mieeschte von dee Persoonen wudden sajen, daut, jo, ekj well mie noch eene aundre Persoon finjen toom leewen. Dee woat nich dise Fäla han, waut mien aundra Ehepoa haud. Wie sent emma noch leicht toom aundre Menschen beschuldjen fa de Dinja, wua dee nich gaunz volkomen sent. De Uasoak, wuarom onse Ehe nich schaufen deit, daut wie vejäten ieedamol, daut wie kjennen veleicht de Trubbel sennen. Veleicht es daut nich een Ehe-Trubbel, waut jie han. Veleicht es daut een Hoat-Trubbel. En Spricha Kapitel 4 vetalt von: Äwa aules beschitz dien Hoat. Un uk en Matäus, Jesus vetalt doavon. Hee sajcht, daut waut en dien Hoat es, daut woat ut dien Mul rutkomen. Un waut en dien Hoat es, woat uk rutkomen en de Vehältnisse, waut jie han met aundre Menschen. Un dollste en june Ehe. Soo eene Froag fa junt. Woo steit et met jun Hoat? Stonen jie fein en jun Vehältnis, waut jie met Christus han? Ooda sent doa Dinja, waut doa noch brennen doonen, veleicht von Joaren trigj, von wua jie oppjetrocken wieren? Dinja, waut passieren deeden met de Menschen rom junt, en jun Jeschaft. Sie jie betta, sie jie doll? Ha jie aul dise negative Jedanken un Jefeelungen en jun Hoat, waut doa toop saumlen doonen un dee doonen jun Hoat vebettren? Ieedamol kjikj wie no aundre Persoonen, toom ons gaunz vollfellen en ons Läwen. Wan en Werkjlichkjeit de eensje Persoon, waut ons kaun vollfellen, es Christus. En onse Jemeenschoft met am. En Werkjlichkjeit, wie han aula Lajcha en onse Hoat, waut bloos Christus kaun fellen. Soo, wan wie ieescht no am gonen, toom ons Hoat oppfellen von Leew, von Fräd, von Freid, von Vejäwunk, ea wie daut kjennen brinjen en onse Ehe nenn. Wan ekj jefelt sie von Gott siene Leew, dan woat mie daut leichta en de Ehe sennen to leewen. Wan ekj vejäft sie von Jesus fa aul dee schlajchte Dinja, waut ekj ha jedonen, dan woat mie daut leichta sennen, miene Fru ooda jun Maun to vejäwen fa de kjliene Dinja, waut see orrajcht doonen. Soo, wan wie ons daut ieeschte no Christus dreien, soo daut es de ieeschte Staup. Un toom tweeden, wan wie utfinjen, waut wie feelen doonen. Wan daut en de Ehe een kjlien bät bumsen deit, doa fangt een kjlien bät een Striet aun, wan wie trigjstaupen un utfinjen, waut es daut, wäajen waut ekj soo feelen doo, aus ekj doo. Wan ekj bloos oppjehett woa un fang aun to brellen un fang aun doll to woaren, daut woat nuscht halpen. Ekj well een Staup trigjnämen, ekj well utfinjen, wäajen waut feel ekj soo, aus ekj doo. Toom Biespel, veleicht kaun ekj mie soo feelen, daut mie woat nich jenuach Respakjt en de Ehe. Un veleicht ha ekj eene schwoare Tiet jehaut, oppjewossen en eene Famielje, wua doa nich een Deel Respakjt wia. Un nu mau rajcht, wan de Fru nich respektloos es, wäajen de Dinja, waut doa aungonen, veleicht feel ekj mie bloos soo, ekj kjrie nich soo väl Respakjt aus waut ekj wudd jleichen. Ooda veleicht kaun et sennen, ekj, mie woat nich soo väl aunvetrut. Ooda hundade veschiedne Dinja, oba staupt trigj, finjt ut, waut jie feelen doonen, wäajen bloos dan kjenn jie daut oppbrinjen, doa aunfangen to vetalen un doamet aun to schaufen. Nu, daut interessaunte Dinkj es, en de Ehe, wan jie dise Themas oppbrinjen doonen, mieeschte Tiet woat de aundre Persoon doa never nich mol aun jedocht han. Ooda wia never nich mol daut Ziel, toom die moaken soo feelen aus dee deeden. Daut es, wan wie daut oppbrinjen deit, wan een Problem oppbrinjen deit, daut veliet Krauft, wan daut aun Licht aunjebrocht es. Soo brinjt daut opp en june Ehe, vetalt von june Jefeelen, wäajen waut jie soo feelen doonen aus waut jie doonen. Un dan, wan jie doavon vetalt han, jie sellen aules en june Krauft doonen, toom daut proowen to endren. Okay, du feelst daut, wäajen dise Uasoak, ekj woa daut nich mea doonen, ekj woa daut endren, ekj woa daut soo moaken, daut du nich mea daut feelen deist. Wäajen bloos dan kjenn jie doa aunfangen to schaufen un june Ehe to stoakjen. Gott säajen junt, hat eene goode Wäakj.